Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na dahito nga episode, manamnama mailasin ken nga pagdadasig dagiti bambanag, babaet iti sukog, maris, bukod, ken usarda. Sakbay tayo amang rugi, adda ipakita kada kayo aladawan. Anya tinagan dagitoy aladawan. Nalaing, dagitoy ketladawan ti payong. Adda kadi payong yoy ti balbalayo? Anya ti usar ti payong ubing. Husto, ti payong ket mausar no agtudtudo tapno saan ka amabasa no rumor ka. Ken uray pay no nainit tapno saan ka amapudpudutan. Itaen ti mo na aladawan ti payong. Anya ti maris ti mo na aladawan ti payong. Nalaing, ti maris na ket nalabaga wenno red. Aniyame ti sukog na. Husto, ti sukog na ket trianggulo. Aniyame ti rukod na. Dakkel kadi wenno basit. Very good! Dakkel ti rukod ti payong. Itaen met ti may kadwa aladawan ti payong. Anya ti maris ti may kadwa payong. Wen ti maris na ket buyaw wenno yellow. Anya met ti sukog na. Husto, trianggulo met laeng ti sukog na. Anya met ti rukod na. Dakkel kadi wenno basit. Nalaing, basit ti rukod ti may kadwa aladawan ti payong. Nalaing ubing. Itangarod nga aldaw, adalen tayo no kasano ti panangilasin, ken panangbigbig, kadagiti bambanag, babaen iti sukog, maris, rukod, ken usarda. Agdengeg nga ruden analaing, tain tayo narugyan ti adal tayo. Kitaen tayo dagitoy aladawan. Adda na dumaduma a prutas ken gulay, nga addaan na dumaduma a maris. Pagdadasigen tayo man dagitoy, ket ikabil tayo, iti umno a basket at tumutok iti maris da. Unaen tayon ti tarong. Anya ti maris ti tarong. Husto, ti maris ti tarong ket maris ubi wenno violet. Ipan tayo nga ron ti tarong iti basket nga addaan maris a maris ubi. May kadwa, ti met saba. Anya ti maris ti saba. Nalaing, ti maris ti saba ket buyaw wenno yellow. Ipan tayo nga ron ti saba iti basket nga damaris na aduyaw. May katlo, ti kamatis. Ania ti maris ti kamatis. Very good! Ti maris ti kamatis ket nalabaga wenno red. Ipan tayo nga ron ti kamatis iti basket nga daan maris a nalabaga. May kapat, ti met okra. Ania ti maris ti okra. Nalaing, ti maris ti okra ket berde wenno green. Ipan tayo nga ron ti okra iti basket nga damaris na a berde. May kalima, ti mansanas. Ania met ti maris ti mansanas. Husto, ti maris ti mansanas ket nalabaga wenno red. Ipan tayo nga ron ti mansanas iti basket nga damaris na ang nalabaga. Makainem, ti atis.
Aniya amaris ti basket, ti pangipanan tayo iti atis. Husto, iti basket amaris berde. May kapito, ti lemon. Aniya met amaris ti basket, ti pangipanan tayo iti lemon. Husto, iti basket amaris duyaw. May kawalo ken maudi. Ti ubas. Aniya amaris ti basket, ti pangipanan tayo iti ubas. Husto, iti basket amaris ubi. Nalaing ubing. Kitaen tayo met dagitoy aladawan ti bambanag. Aniya ti makitayo kadagitoy aladawan. Husto na dumaduma ti sukugda. Pagdadasigen tayo met dagitoy a bambanag, babaen iti sukugda. Ipan tayo ida iti basket at tumutok iti sukugda. Umuna isu ti bola. Aniya ti sukog ti bola. Nalaing ti sukog ti bola ket nagbukel wenno circle. Ipan tayo nga rod ti bola iti basket nga da sukog na a nagbukel. May kadwa, ti sobre. Aniya may ti sukog ti sobre. Very good. Ti sukog ti sobre ket rektangulo wenno rectangle. Ipan tayo nga rod ti sobre iti basket nga adda sukog na a rektangulo. May katlo, ti kahon ti regalo. Aniya ti sukog ti kahon ti regalo. Husto, ti sukog ti kahon ti regalo ket kwadrado wenno square. Ipan tayo nga rod ti kahon ti regalo iti basket nga adda sukog na a kwadrado. May kapat ken maudi, ti party hat. Aniya ti sukog ti party hat. Nalaing, ti sukog ti party hat ket triangulo wenno triangle. Ipan tayo nga rod ti party hat iti basket nga adda sukog na a triangulo. Nalaing ubing. Kitaen tayo met dagitoy a bambanag nga us-usaren tayo iti pagadalan. Ipan tayo iti unay ti dakkel a bag, dagiti ti dakkel a bambanag, ken ipan tayo met iti unay ti basit a bag, dagiti babasit a bambanag. Umuna, ti lapis. Dakkel ka di ti lapis, wenno basit. Husto, dakkel. Ipan tayo iti bag a dakkel. May kadwa, ti kolor. Dakkel ka di ti kolor wenno basit. Husto, basit. Ipan tayo iti basit a bag. May katlo, ti ruler. Dakkel ka di ti ruler wenno basit. Husto, dakkel. Ipan tayo iti bag a dakkel. May kapat, ti eraser. Dakkel ka di ti eraser wenno basit. Husto, basit. Ipan tayo iti basit a bag. May kalima, ti notebook. Dakkel ka di ti notebook wenno basit. Husto, dakkel. Ipan tayo iti dakkel a bag. Makainem ken maudi. Ipagtahar wenno sharpener. Dakkel ka di ti sharpener wenno basit. Nalaing, basit. Ipan tayo iti basit a bag. Nalaing ubing. Itan, amok nga muyon no kasano timang pagdadasig kadagiti bambanag, babaen iti maris, sukod, rukod, ken usarda. Intayo nga ruden iti pangrukod nga activity.
Irwar ti Self-Learning Kit Week 3 ket intayo sungbatan ti pangrukod nga activity. Umuna nga activity. Paglasinen ti Maris a nalabaga ken amarilyo. Gettengen dagiti ladawan ken ipigket dagitoy iti batog ti umno a Maris da. Agpatulong nga aggetteng ken agpigket kadagiti naganak wenno dagiti makabael iti uneg ti pagtaengan. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin ti munang activity ubing? Very good! May kadwang activity. Ikan ti check ti linya no agpada ti sukog dagiti ladawan. Ikan ti X no saan. Umuna a bilang. Agpada ka di ti sukog dagiti dua ladawan? Pusto, agpada da. Ikan tayo iti check. May kadwa a bilang. Agpada ka di ti sukog dagitoy dua ladawan? Nalaing! Saan nga agpada? Ikan tayo iti X. May katlo. Agpada ka di ti sukog dagitoy dua ladawan? Pusto, agpada da. Ikan tayo iti check. May kapat. Agpada ka di ti sukog dagitoy dua ladawan? Pusto, agpada da. Ikan tayo iti check. May kalima ken maudi. Agpada ka di ti sukog dagitoy dua ladawan? Pusto, saan nga agpada? Ikan tayo iti X. Naalayo ka di amin ti may kadwang activity? Nalaing! May katlong activity. Bigbigen dagiti banag wenno ladawan. Timbukelan dagiti dakkel a banag ken kahunan dagiti basit a banag. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin ti may katlong activity? Nalaing! Nakalalaing kayon tamuyon amang pagdadasig kadagiti bambanag babaet iti Maris, sukog, rukod, ken usarda. Amok nga rot anaawatan yun analaing ti leksyon tayo. Di tangaruden di nagpatinggaan, ti adal tayo, ti tangal daw. Agiyamanak, iti panagdengeng. Manen, siyak ni Mang Venus, ti maestrayo, iti kindergarten. Bye-bye!